Assalamualaikum warahmatullah. Keu rakan-rakan banmandum dan keu bansa Aceh banmandum. Uroe nyoe nakeuh uroe keu-19 acara bak kantô PBB, acara Forum Indigenous People, acara keu ureuëng-ureuëng asli. Dan uroe nyoe peugah peukara, tabi-tabi tapeugah peukara merdeka, sabab judul thon nyoe nakeuh peukara kiban cara geutanyoe meunyoe ureuëng-ureuëng pribumi beujeuet tateumé merdeka. Jadi le that undang-undang nyang ka lheueh dipeugét lé PBB, geutanyoe sibagoe ureuëng asli na hak geutanyoe untuk talakée merdeka. Nyang le that solusi-solusi nyang ka lheueh dipeugét lé PBB hana meulangga deungon undang-undang donya. Jadi meunyoe tatanyong bak Indonesia, pat that pih ka lheueh na undang-undang donya nyang dipeugét lé donya nyan, bak awaknyan teutap salah. Teutap dipeugah geutanyoe teroris dan teutap dipeugah geutanyoe hana hak untuk talakée merdeka. Jadi uroe nyoe Indonesia dimita macam-macam alasan dan macam-macam cara supaya geutanyoe bék tameulawan awaknyan, supaya bék talakée merdeka. Jadi deungon geutanyoe hana talakée merdeka dan hana tapeugét sapeue, maka peue-peue nyang na dalam bumoe geutanyoe akan jipeuhabéh, dicok lé awaknyan banmandum. Nyang meunan cit akan dipeuhabéh bansa Aceh nyoe, dipeugadôh bansa geutanyoe, dituka agama geutanyoe, dipeugadôh budaya geutanyoe. Dumpeue nyang ateueh nan peukara teuntang ureuëng Aceh banmandum dipeuhabéh lé awaknyan. Jadi bagi geutanyoe nyang tajak lakée merdeka, tajak cok hak droe teuh, ka lheueh na dalam undang-undang PBB nyang geutanyoe na hak untuk merdeka. Ya, jadi lagée nyan bacut dari lôn, lôn peugah haba keu ureuëng droeneuh dari kantô PBB di sinoe di New York. Terima kasih keu rakan-rakan banmandum nyang intat peusan keu lôn bak TikTok. Le that-that ureuëng intat peusan, karab 90, 90 persen banmandum peusan nyan jroh-jroh banmandum. Jadi meunyoe hana lôn balah atawa hana meuteumé lôn balah, lakée meu'ah bak rayeuk that, insya Allah untuk pajan-pajan watée akan lôn balah. Terima kasih sigateuk. Assalamualaikum warahmatullahi.